Sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Ako po si Evangeline Mahinay, taga Upper Carita po. Dalawang linggo mahigit po. Malaki pong pagbabago, sir. Hindi na po ako nahihilo, nasusuka, at saka nag-ano yung sikmura ko. Wala na po yung ano, yung palagi akong nahihilo. Malaki po ang pinagbabago kasi nung una lang punta dito, 269, ngayon naka-130 na lang po. Binigyan nila ako ng isang kahon. Tinake ko po ng dalawang linggo. Ito na po, maano, malaki na po ang pinagbabago. Lagi po akong nahihilo, nasusuka, na ano po yung sikmura ko palagi, nangangasim. Taas po yung sugar ko, dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. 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 Good morning! Maabig, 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 magayaga tan masantos ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel ed sayan programa tayon Orly in the Morning. Kaantabay tayo ed technical side, Ka Eli Garcia. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma dakayo iti nasiaat nga kasasaad, tatta nga aldaw iti Martes, petsa 21 iti bulan ti Oktubre. Taon 2025. Maray na aldaw sa indogabus. Aray kabiangan na saray pinablin dumerengel ed kaabungan da. Good morning. Aray masakbay ombiabiahe, mangipapatnubang na saratay anak da ed eskwelaan, aratay onloob ed opisina ya mantatarya la ed saray angkaplesan, pero akamonitor, maabig ya kabwasan ed sikayon amin. Lautla ed saratay ompapasada ed public utility vehicles, public utility jeep, public utility bus. Aray tricycle drivers, ipanunot ti la lamet ed saray kabiangan na tricycle drivers tan operators, aray kabiangan na TODA. Ipanunot ti la langola yay nagawa ya public hearing no agew na Huwebes ed oras na alas 8y kabwasan, pitsa 23 na Oktubre, ditan ed Dagupan People's Astrodome. Pantongtongan so fare matrix tan regulatory safeguards. Arayay kabiangan na saratay pamasahe ed tricycle. Ta aya no wambilang, wala ray manreklamod kasiksikanan yo, et mabli so multa, balbaleg so multa, kulang ni tay sisingilen yo ed sararatay pasaheros yo, ano, overcharging kayo. Kulang iraratan ed pambayar yod saratay multa. Kanyan atindi kayo, araramay kabiangan na saratay tricycle drivers ya akitongtong ed siak karuman. Ya say ipapalapag yo na problema yo et atay kolorum iran tricycles ya ompapasada dia ed siudad na Dagupan, ya araya aliwan bona fide residents ed siudad na Dagupan, aliwa ran registered voters ed siudad na Dagupan, pero nasasaipon da iray ekonomiya dia, tan aratay anapen yo et nakokompitensia kayo. Aratan ya idadalem yo ed sayan makter yo lingkor, sarag yo la tan ya ipasabi ed nagawan public hearing. Tan nen karuman, wala ray kabiangan na TODA, TODA NIPO, NIPO TODA. Katongtong ko ra ya say ibabaga ra, "Sikami ya legal," kuanda, "sikami ya legal, walay prangkisa mi. Mambabayar kami na saratay permit mi," kuanda, no mambilang wala ray renewal. Akin balet et sikami so singa napapairap, aliwan sarayay kolorum ya pulpulyanan da rad tan ya mampapasada, ya nakokompetensia mi, kuan na sararayay tricycle drivers. Aratay legitimate iran tricycle drivers, operators. Araraya so irireklamo da ed sikatayo, atati, agagi mi ra, kolorum, dakdakel so kolorum dia ed siudad tayon Dagupan, dia ra ompapasada. Ya araya maslak ed sikara, aliwan iran taga dia ed siudad na Dagupan. Actually, wala met iray taga Lingayen, maslak, taga Binmaley, taga Calasiao tan Mangaldan. Kakompetensia na sararaya so legitimate franchise holder, tricycle drivers operators. Wala met, marakel met iray taga Dagupan ya araraya et kolorum. Say pankelawan tayo lanti, ibabaga ya libre la tay prangkisa, parti la ed saratay kampanya da ya libre la tay prangkisa diad siudad na Dagupan. Say pankelawan tayo, akin et dakel ni so kolorum? Wala ta so prangkisa odino anggapo? Ha, wala tay prangkisa odino anggapo? O araraya met lamlamang so operators et ag da gabay so man-apply na saratay prangkisa ya ibabagan libre? Sige pa, suboken ti pa sirin ya erelen ya amin iraratay kolorum, ta nengnengen tayo. Ha? Nengnengen tayo no antoy reaksyon da raraya, akin et agara man-apply na say prangkisa da, no ibabaga met lamlamang ya libre iraratan. Laok la eh. Laok la. Halo-halo la dia, karambola la dia ed siudad tayon Dagupan. Kanyan say ipapalapag da, agyo kami met natetel ya mansingil kami met, ta no arawrawi so laen mi, ibaga mi no pigara met so awaten mi, odino bayar da. No mitawalan ira, basta labat la singa balansiado la ed ken makapan-gasolina, ta makala kami boundary, okay la. Araya so rason. Natandaan ko ni nen saman, atateng, agagi mi ra, nilirad saratay kolorum. Walay ordinansa nen saman ta akaibak ed satan ya ginawan meeting ed saray tricycle drivers and operators nen Councilor Joey Nito Tamayo. Sikato nen saman so chairman na Police Matters Committee, kabiangan ed sararayay siningbat ya problema et atan so kabiangan na saray kolorum ira ya tricycles. Kanyan angipasad tan na resolution ya wala so schedule parad saratay kolorum iran tricycles ya ompapasada ed siudad tayon Dagupan. Ya araya inggetar ira ya makapampasada ed oras na alas 7 na labi ya anggad alas 7 na kabwasan. Tan araya gamiten ya kabiangan met na saray force multiplier. Iraratan ya kabiangan na saratay drivers na sarayan na tricycles. Lapu lantid wala so nigetar ya bilang, walay regulation ed sayay pangiter na saratay prangkisa, mga 2,500 lambengat so allowed ed saraman ya panaon. Ta piano ag ira mankekemelan na saratay pasaheros, ag ira ra ya mankokompetensiaan ed saratay pasaheros, kasi no amayamay so tricycle, daiset so pasahero, halos anggapo la lamang so naalmom ya ompasada. Pero no dakdakel so pasaheros, daiset so tricycle, dakdakel so naalmo yo. Ya tan so principle na supply and demand, atateng, agagi mi ra. Pero anggapo lay regulation, anggapo lay regulation. Nagsinagsi lad tan, onloob lay mangabay, mampasada lay mangabay. Agti met ira natetel, atatey agagi mi ra, ta mamura met lanti. Mamura so ontan lan singa panghulog mo, down payment mo. Wala ni ra ingen iraramay mangiter na promo, no down payment. Kanyan paspasan so mangala na sararatay motorcycle. Pakargaan da la na sidecar, ta sikato met labat lanti man so singa anta da ya pananap bilay, legal ya pananap bilay. Mampasada ed tricycle. Pero no kolorum, siyempre, illegal met lamlamang. Di ba? Kan ililegalize iraraya komun. Et lapu lantid panangasi, compassion, itdan ira na pankanawnawa ya makapampasada, pero walay inggetar ya oras. Atan labat balet, say agawa, ag la natutumbok iraramay inggetar ya oras para ed kolorum, onlaok la ra ya mipapasada, ompasada ed agew labi ya kompetensiaen met iraraya so legitimate franchise holder. So, atan so irereklamo da ed sikatayo. Sikami ra ya onko-comply, sikami ra ya walaan na permit, walay legalisasyon, sikami la ingen so napapairap. Atan so ibabalikas ed sikatayo na saray kabiangan na saray legitimate franchise holder na saratay tricycle. Dakel tan ya TODA. Actually, aray kabiangan na TODA Fernandez. Onsegep ira dia, mansasalita ra ratan. Nanunotan ko ni may presidente da nen saman, si Yandy Ladbilay, si Mister Likiran. Onsesegep dia, sikato tan so mansasalita, ayay kabiangan na Fernandez TODA, lautla ed sararatay ililistan kangaranan ya ag met ira lanlamang balet iitdan na say ayuda. Dakel tan. So, atan natan ya ey-ey yo, aratan ya ipapasabi yo ed sayan programa tayo, sarag yo la ya ibesngaw iraratan no nagawa so public hearing no agew na Huwebes. Tawag yo iraratay presidente yo tan saray miyembro yo ed TODA. La kayo namin ditan, mansalita kayo ed satan ya nagawan public hearing ta ipasabi yo iraraya so reklamo yo, ey-ey yo, no akin et antoy irap yo ya ompapasada. Ansakit to ni tan no inerel ka ni na puso, no narel ka ni na puso, amay kesaw mo, et sikato la tan, amay kesaw mo ya mampapasada, nalespak ka no sika et narel. Naplatan ka ni, naderal ni sprocket mo, naputer-puter ni rayos mo, napundi ni spark plug mo, anto ni raratan ya problema? Wala ta, kerew kayo. Naayuda ed gobyerno ta balbaleg so pondo to tan. Balbaleg so budget. Ya ano minabang ki met? Sobra-sobra la so tricycle ya ompapasada dia ed siudad tayon Dagupan. Nanengneng yo labat la. Kada kanto, walay TODA. Imagine nyo, panon iraratan ey ya makalmo kasi ed sanagew, no ontan ya karakel na saratan a tricycle et daiset met so pasahiro, wala ni kalaban da ya taksi. Wala ni kalaban dan taksi. Wala ni rararatay libreng sakay. Di kaskasian iraraya. Aya, kabiangan na saratay tricycle drivers. Insan yo ni ran erelen. Ay, nako. Pero si kolorom, mawayawaya. Kailangan talaga dia regulation. Aliwan prohibition, ha? Aliwan prohibition, pero kailangan regulation. Pigara kasi bayar mo, manlapu diad Dagupan anggan man ed Chattanooga, ta anapen mo labat lay Jing Javier. Agadi, balbaleg la, wa. Di ba, onlay mantaksi ka? Sikato met lamlamang, relax ka ni, kuanda, oh. Amin ya araramay, no singa bibilang, mang-grocery kad Nipo, may amay so nasali mo, tawag ka lad taksi. No mambayar ka met lamlamang na baleg ed tricycle, singiden da kay sallaso so 150. Man-tricycle, mantaksi ka la, oh, kompetensya la met itan. Nako, tua la kasi pansumpalan tayo. Di bale, ta araratan na ingungot yo met et no wala met so inter da et alingwanan yo lan amin, iraratan ya ibebesngaw yo. Alingwanan yo lan amin, iraratan ya tawag tayod tan ya ken. Problema yo. No aderewan da ki met la, ay, salamat nin sinsiatan. Despite ya nanairapan ka, basta walay inter da. Salamat, awa. Anggad tan ti labat la sirin, anggad tan labat la. O, pilian yo la ratan. Say kuan na saray napisa, pilian yo labat iraratan. Ibesngaw da labat tay sakit na linawa da, naani. O, nalingwanan da la tan, kuan. Which is true. Which is true. Tua, ta agawaan da tan. Di ba? Nen gagawaen da labat itay kalsada et mayamay a labiryo, kaskasian kami, onyan, papasada, atagtagey, nasusubsob kami, nadederal iray sprocket, di puter-puter so rayos. Kasabi balet na eleksyon, no siopa may makapangiter, sikato, kuan. Oh, you see? So, anggapoy karapatan yo ya manrikriklamo no inlalako yo met lamlamang iraratay botos yo. Ta wan man la, sinaliw da la ratan ya karapatan yo, tan you cannot oblige them ya gawaen da raratan so trabaho da lapu lantid asaliw da ki la. Sige, natan, agew na Huwebes, ha? Agew na Huwebes. Tandaan yo tan ya pitsa. Oktubre 23, nagawa tan so public hearing ditan ed Dagupan People's Astrodome. Walan ti lay 30 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Very early in the morning, ya ompa manpapasada la, mandi-deliver si Bads Vidal. Iner kasi area to lamet ya nen Bads Vidal. Anggad tan ed Manaoag na naakar to tan. Arum ni ra ya impormasyon, balita ed sayan programa tayo. Sakey a kabiangan na DWIZ radio commentator ditan ed Bicol Region so pinaltog karuman ed Barangay Morera, Guinobatan, Albay Province. Nen karuman, atateng, agagi mi ra, kabiangan na DWIZ tan. Say biktima et si Noel Samar, 54 anyos, sakey met itan ya hard-hitting commentator ya aya et affiliated ed Kadunong TV tan DWIZ ed Albay. Diad ginawan investigation, si Samar et mamamaneho na say motorsiklo to nia paonla ed Ligao City, Albay, ed residente tod Guinobatan nen sikato so pinaltog na agni kabat iran gunman ed oras na alas 9:05 na kabuasan na karuman. Sikato so imbatik ed Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital ed Ligao City, tan in-transfer ed Bicol Regional Hospital and Medical Center ed Legazpi City. Mananisia iray pamilya nen Samar ya say pan-atake ed sikato et nilirad satay trabaho to nia, lapu lantid ontan lan fearless radio commentator ya araya et amin ya saratay wadtan iran nanengneng iran iregularidad, ibubulgar tan babatikusen ed programa to nia. Saray kabiangan na Police Regional Office et kaplesan ni ya anapen iray suspek, onung ed kinen Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, say PRO 5 spokesperson ya nanggawa la ra na Special Investigation Task Group Samar, ta piano na-solve so abitlan kaso tan patuloy ya anapen ira ratay suspek. Base met ed kinen PRO 5 Director Police Brigadier General Nestor Cabagay Jr., kukondinaen da so onyan ginawan impanmamaltog ed abitla ya media practitioner. Our full efforts or our efforts are in full motion. I have directed all our investigators to fast-track the investigation and leave no stone unturned until the suspect is identified, arrested, and held accountable for the ruthless act, kuanen General Nestor Babagay. Kukondinaen, ha, kukondinaen na DWIZ nationwide in the strongest possible terms, satan ya violent act, kabiangan ed kontrad saray miembro na media ya mansisirbi bilang vital pillar of truth and public awareness. Say Philippine National Police Bicol et patuloy ed ontan lan panaanap na saray lead tan awiten, erelen awiten ed hustisia so abitla ran suspek. Inter so commitment na abitlan Regional Director Brigadier General Babagay. Mariing kinokondena ng Aliw Broadcasting Corporation ang pamamaril sa aming kasamahan sa DWIZ na si Noel Samar na tinambangan sa Guinobatan, Albay. Ikinagalak naman namin malaman na ligtas si Noel at kasalukuyang ginagamot sa ospital. Gayundin, O gayunman, ang karahasang ito ay malinaw na pag-atake hindi lamang sa kanya, kundi sa kalayaan ng pamamahayag at sa kaligtasan ng mga mamamahayag na patuloy na nagsisilbi sa publiko sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang impormasyon. Nananawagan kami sa mga otoridad na magsagawa ng mabilis at masusing imbestigasyon upang agad na makilala at mapanagot ang mga responsable sa insidenteng ito. Nakikiisa ang Aliw Broadcasting Corporation kay Noel at sa kanyang pamilya at sa buong hanay ng media sa pagpapatuloy para sa malaya at responsableng mamamahayag o pamamahayag. Gabay dan erepen, atateng, agagi mi ra. So ontan lan karapatan yo. Sikayo so walay kanepegan ed saya. Aside ed saramay kanepegan mi, wala met so kanepegan yo ran pinablin dumerengel. Ta kanepegan yo ya naantaan, nakabatan no antoy nagagawan kurang diad gobierno, lautla ed sararatay wadtan iran malaknaban ya anomalya tan takewan ya sikatoy mampapairap ed sikatayo ed sarayan kaplesan. Ya ag met ya naako na sararatay wadtan ira ya involved o araratan ya public officials involved or no siopaman bilbilang iraratan ya nababatikos ed sararayay onyaran klasin komentaryo et say gawaen da la ingen aya, mangupa ra na totoon manigway na bilay. Anta wala met so arum ni ran pulaing no talagan aliwan tua so ibabaga, aliwan tua so iiter iran impormasyon na balita, akin et ag da usaren so hustisya. Walay ley ya dapat usaren da. Wadtan lay cyber libel, wadtan lay libel. Akin et nakaukolan ti ni ya mangusar, mangupa na toon manigway na bilay. Ag da gabay kasi na nabulgar iraratan ya anomalyan gagawaen da. Kanyan mantaktakot la ra, atateng, agagi mi ra. Pero ag ti met ontonda ed sararatan ya ontan iran pangiwakawak na sararayan maanomalya iran kagagawa na saratay wadtan irad pakapanyari. Dapat komon say gobierno protektaan to. Ag to paeren. Ag to dapat ya restrainen so press freedom. Ya kanepegan met ya nakabatan itan right to information na saray ombaley. Dapat protektaan itan so freedom of the press and expression. Pero aliwan absolute met so freedom tayo. Aliwa met ya absolute itan, dakel met iraraman so dapat tumbuken ya panontonan. Ag ti met da wadtan ya mangipapalapag no anggapoy katuaan da ra tan, atateng, agagi mi ra. Tan atan sesekderan tan aalageyan ti iraratan. 40 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Kaiba yo nin sinsia so amigo yo, your one and Orly. Say kabusol na saray trolls, kabusol na saray matatakew, balasubas ed gobierno tan diad sosyedad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Wadya ni ray pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment. Walang aw sa PAO. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich PAO Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. What's the magic? Wag ma-panic, dahil may Hulog and Easy Installment mas magaan. Financing fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang panlaban ay PAO Liniment. Mabisa ang PAO Liniment, may Sikatmu extract ingredient. Mabisa ang PAO Liniment, mag-PAO Liniment. PAO, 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 PAO. Walang aw sa PAO. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich PAO Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Get ready! Some of the biggest names in the world of golf are set to wow sports fans. International Series Philippines, presented by Bingo Plus, debuts in Manila from October 23 to 26 at the prestigious Santa Elena Golf Club. It's more than golf. Enjoy headline concerts, live music, and interactive fan experiences. Tickets are available now at SM Tickets with free entry on Thursday and Friday. Don't miss this ultimate celebration of golf. International Series Philippines is presented by Bingo Plus. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. International Series Philippine and Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Tickets available now at SM Tickets. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Nanlapo ed number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko! Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ontan, no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries, at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Ako po si Lilibet Caballero Loro, at taga Lagtang, Talisay City, Cebu. Noong 2015, meron akong diabetic. Fourth stage daw ng diabetic, kailangan mag-dialysis. Yung lifestyle ko, hindi ako makatulog kasi mayroon akong hinahabol na trabaho eh. Kasi mayroon akong 10 barangays na dinadala. Kasi bookkeeper ako. Doon lang, hindi ako makatulog. Sigeng overtime. Palaging naka-overtime. Nung naka-open ako sa radio, nakabalita ako na merong Ecarma daw maka, ano, destroy diabetic. Di, sachet ng tea, ininom ko. Yung una, yung sugar ko is 168. Tapos, second, 145 na lang. Nababa din talaga. Dalawang linggo pa. Kasi dalawang beses ako mag-dialysis eh, Monday at saka Huwebes. Tapos, makahinga ako ng sakto. Tapos, yung katulog ko talaga okay din. Nga, hindi ako makalakad ng, ano, matulin. Dito lang ako sa bahay. Yung barangay ko, puntahan ko ng kaisa ng dalawang beses, isang semana. Nung naka-take ako ng Ecarma, makalakad akong matulin. Tapos, hindi na ako, ano, mahilo sa ano, pagsakay, pag-commute ng jeepney. Okay na. Nung una, hindi ako, inalayan ako ng husband ko. Okay lang Ecarma tea kasi makabawas naman tayo sa ating mga kinain eh. After taking dialysis, mag-ano, magkuan ng dugo sa, kuan, sa sugar. Nababa yun talaga. Salamat po sa Ecarma kasi kung wala pang Ecarma, wala akong mai-take eh. Palagi akong dialysis. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Extra magic, wag mag-panic. Dahil may Hulog at Easy Installment, mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody DWIZ. Orly in the Morning. Okay, reaksyon nen Mian Landingin Castro, say kuanto, buti may public hearing sa mga TODA. Nung pinataasan ang mga kalsada sa Dagupan, walang public hearing. Okay, just saying lang po, kanto. Tama nga naman, di ba? May ginawang public hearing, pero bingi yung public official. Hindi siya nakinig at hindi niya narinig yung pinag-uusapan. Hindi niya narinig yung malaking problema na ngayon ay nangyari. Yung sinasabi nilang mga epekto ng pagtaas ng mga kalsada na yan. O, di ba? Nagkaroon ng public hearing sa Sangguniang Panlungsod lang. Pero hindi po pinakinggan ng binging opisyal. Di po ba? May Ann Castro. Hey, welcome ed kinen Police Colonel Orly Pagaduan, Officer in Charge na Dagupan City Police Station or Dagupan City. Okay, ginawa da la yan kini, may aliwa lan police station eh. Na nagmaliw lan Dagupan City Police Office. Dagupan City Police Office, singa equivalent la na provincial command o siyudad na Dagupan. Say officer in charge et equivalent met na provincial director. Oh, ito raw, sinasabi nila, ang kapulisan daw natin dito sa Dagupan ay maaasahan, malalapitan, at mapagkakatiwalaan. Sige. Welcome and congratulations kay Police Colonel Orly Pagaduan. Katukayo ko pala to, ah. Dagupan City Police Office. Aliwa lan Dagupan City Police Station. Duma la, nan-level up la, tatay gagimira. So, ontan lan kategorya na Dagupan City Police. Diad arum ni ra ya impormasyon na balita o reaksyon met diay, di bali, libre ayuda at 4K. Oh, yun na, 4K means 4,000. Di bali daw, maski ano na yung problema, basta libre ayuda at 4K, tapos na yung problema nyo. Aman la, tatay gagimira so reaksyon da. Ed katotay irap lanti, ta agay lay, di, pista inatey la lamet, pista inatey. Mangansion ti la lamet na tawtawa, gawa. Say irap mi pay talinengen yo, ya mantawtawag ed sikayo. Congratulations met ed kinen Congresswoman Rachel Arenas na Third District na Pangasinan, ta sikato so kabiangan na samay global gathering na saray kababaihan ya leader ed Singapore. Atan so impakabat na abitlan na kongresista tan misasalamat ed nala ton kagalangan kasumpalan ya naimbitaan na say gobyerno na Singapore ed interon mundo ya pantitipon na saray kababaihan ya leader manlapud nankasigmasigmat ya pasen na mundo. Onung ed kinen Congresswoman Arenas nen October 16 ed sayan taon bilang sakey ya biin mambabatas manlapud probinsia na Pangasinan et kuanto, nakaka-inspire ang pagkakataong makasama at matuto mula sa mga kababaihang pinuno ng may iisang layunin, ang mamuno ng may malasakit at maghatid ng tunay na pagbabago sa kanilang komunidad. Sakey met ed saray ontan ton nalan na experience et ayay pannengneng tan mituyaw ed kinen Honorable Halima Yacob, say kauna-unaan ya babain biin presidente na Singapore ya patuloy ya mangiiter na inspirasyon ed saray kababaian iran lider ya mangidaulo ya walay sibeg, integridad, tan walaan na puso. Bilang class representative ed abitlan na programa, impalapag nen Arenas iray hamon ya arapen na saray babain lider ed Pilipinas, na no panon ya napangiter o makapangiter na saratay nidumaduman na pananaw at tapat na serbisyo ng kababaihang Pilipina sa larangan ng pamumuno. Anya, ang karanasang ito ay nagsilbing paalala na ang pamumuno ay hindi lamang tungkol sa kapangyarihan o posisyon, kundi tungkol sa tapang, tapang na harapin ang takot, pagkakatiwalaan ang sarili at mamuno ng may puso. Babalik po ako sa ating bayan na mas matatag, mas grounded at mas inspiradong maglingkod sa ating mga kabaleyan at sa sambayanang Pilipino ng may layunin at pusong buo, mensahe ni Arenas sa pagtatapos ng kanyang pahayag. Sikato so chairperson na Committee on Foreign Affairs na House of Representative. Eksakto alas 7 so oras tayo, panangipatuloy na programa tayo on Orly in the Morning. Mangibasa tayo na pigarad sarayay avid listeners tayo tan viewers tayo, ta piano natabunan lay kangaranan da et kura nabasa. Kababambanday met, ta sikato met labat la ya so inspirasyon da. Ay, narengel met ira ratay kangaranan da, ta piano araya et ganado met irad saratay gagawaen da, anto makaman ira ratay tratrabahoen dad tan. Cornel Tirao, Ray Martin Espinosa, Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Ernesto Mister Libor Musada, Glory Sanchez Marambal, Lita Santos, si Mario Ico, Jojo Bauson, Jima Busto, Marlon Rosal, Kagawad Panod Quinto ditan ed Lucao, yung rehidor, former Barangay Captain Danny Caras, and happy, happy birthday manaya ed kinen former Barangay Captain now Kagawad Raul Saison na Barangay 4. Edwin Seralde, o si Nardo Tibay, ilulugay to si Kagawad Bona Mendoza, ta say kuanto et masamit kono may rambutan, kanyan aruman yo kono, awiten la nen Remedios Mendoza. Tan siyempre, iregalo tod pinagpabli ton asawan si Christy Tibay, Gigi Gamboa, si Maxi Solis, si RJ Javier Reyes, Romy Sabala, Terry Ferrer, Remedios Karamat, Vilma Cabico Velasquez, tan si amigong Rene Velasquez, Jun Agas, Aldrin Pereira, si Juliet Ballesteros, si Deo Valdez, tan si amigo Dennis Valdez. Thank you sa may calling card. Si Mister Ben Joby, si Jamie Torrio, Wally Kagiwa, si Mario Tebrio, ditan ed Barangay Pias, Mapandan. Mampabiskeg ka, insan Mario. Kumusta la tay pampapadialysis mo? Oscar Dolormente, Master Sarlo Gonzales, saray tropang 35. Ilulugay kayo nen Lina Gatchalian, si Roberto Nimer, si Chattanooga Javier, Carlito Bandong, si Lawrence, ditan ed Cayangas City, San Fabian. Walay issue la lamet ditan ed San Fabian, ah. Eva Mendoza, JR Mamaril, tan si Bads Vidal. Onahabol si Teresa Cornel. Morning, madam. Si Glenn, si James Soramillos de la Cruz. Miriam Bulataw. Si Attorney Chris Pascua ditan ed Urdaneta City. Kerwin de Guzman, happy, happy birthday daw kay Jason Santa Maria, Fernando Espinosa, Servando Palma, tan si Mario Villanueva Pascua, Rosalina Aquino, and Ray Martin Espinosa and Cornel Tirao. Aray kabiangan na 59 BDO Pangasinan. Aray kabiangan na SG na BDO, isa-shout out kayo ni Benedict Dumayas. Sabi ni Alex Tulao, "Magdala raw kayo ng hearing aid kung kayo ay a-attend ng public hearing." Para mapakinggan nyo kung ano yung pinag-uusapan doon po sa amin. Mayroong apat na pulubi, ang isa doon ay bingi. Nagpi-feedback tayo. Ang lakas ng feedback. 4 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Kaiba yo ni siansia so amigo yo, your one and Orly. Issue ti la lamet ditan. Ayay issue tayo natan, tan tayo, nanaabuso yay kini. Nanaabuso yay tatawagen tayon locational clearance. Locational clearance. Araratay interposing no objection ya tatawagen tayo, pinabli mi ran dumerengel. No mambilang walay gabay to so mangiloob na negosyo to ed sakey a baley, kailangan mo lanti so mangala no onya ra. Atay locational clearance, diad kabiangan na Sangguniang Bayan odino Sangguniang Panglungsod. Di ba? Ondalan ka ed sararatan ditan, no inapruban da odino andi, itay pangiletneg mo na satay negosyom. No sika et makapoy ka ya man-deliver na goods and services, iparungtal da lad sikatan. Ha? Pero antis tayo tan ya singbaten et wala ni ipapatawag imano da diay. Sabi niya rito, "Naalala niyo pa ba si Kuya Charlie? Yung stub niya pala, ayan yung 10,000, one number 7179, ay kasama sa wallet niya na nawala po. Sana all today lang po, ilan lang po sila, Bali lima sila, congratulations. Kino-congratulate mo ba, Marites, yung pagkawala ng wallet niya? Dahil hindi rin niya makuha yung 10,000 dahil wala yung stub. Nung nawala yung wallet niya, ay nakasama yung kanyang stub. And now, ay kino-congratulate mo si Charlie. Hey, sagutin mo na nga lang ito. Sagutin mo nga ito, si Efren Mendoza. Parang baka gusto niyang magsalita. Okay. No siopaman bilbilang so akadokdok ed samay wallet nen Charlie na tricycle driver ditan ed Poblacion na Oeste. Naplag to ditan ed arap na Dagupan City National High School. Pipawil yo pa la tan. Ta piano naala to met iman so ibabaga ran 10K ya ayuda, ta kapila may stub to, akarga da med wallet to. Happy, happy 90 birthday ed kinen Nanay Biang Doria. November 1st ni manaya so birthday to, in-advance mo met la. Balang ko natan. Sige, ha, i-advance ti la tay birthday nen Nanay Biang Doria no November 1st. Okay, onla tayo ed satay locational clearance. Ayay locational clearance, sakey tan ya dokumento ya i-issue na gobyerno ya mangkumpirma ed sararatay proposed project odino business. Kailangan ya man-comply ka ed sararatay local zoning ordinance, araratay land use plan. Sikato tan so prerequisite para makala ka na satay permit. Kailangan mo tan. I-issued sika tan ya locational clearance manlapud, I think, planning officer itan. No diad siudad, city planning officer, tan diad munisipyo, municipal planning officer, pero idalan mo tan ed Sangguniang Panglungsod. Ya atan et apruban na Sangguniang Bayan, interposing no objection, ya iter da itay consent da odino opusan da iraratan ya project or application. Hey, uliten tayo, ah. No singa man-apply ka, prerequisite itan, atateng, agagi mi ra, so abitlan locational clearance, ay i-issued isikatan na gobyerno ya kukumpirmen itan so proposed project or business ya on-comply ka ed sararatay local zoning ordinance and land use plan. Prerequisite ya makala ka na permit. Anto tan a permit? Building permit, no mambilang wala ra tay construction mo ditan. Business permit, parad saratay commercial operations. Ya aya idalan mo ed Sangguniang Bayan, Panlungsod, or Panlalawigan. Interposing no objection. Ya iter da itan so consent da odino andi. Opusan da itan so abitlan project or iraratay a-applyan mo ditan. Ya abitlan negosyom, wanto ka man lad tan. Antayo, Wala laman lanti a-discuss tayo dia, ya araratay idadala no wala ray negosyo ya onloob ed sakey a munisipalidad. Ondalan tan ed Sangguniang Bayan, pairapen da ni iraramay negosyante, anggano renewal labat la, bilbilang na samay contract or permit to nia, amayamay ni so ag da kerewen. Pairapen da, singa bilbilang, walay sakey a establishments, binayaran to lan amin iraramay arrears. Binayaran to lan amin iraramay arrears. Ta gabay to lanti i-renew may permit to ditan or lisensya to ditan, ta nirenovate da iman so pwesto da. Dakdakel so kekerewen, pairapen ni na kabiangan na saratay pinulusbinos iran opisyal ditan. Ya tayo la, mankakaukolan na sararatay dapot no, a piano makala ra na saratan ya abitla ran permit. Ag da gabay ya onaligwas so baley da. Ay, no ontan sirin, onalis la ra ed arum a lugar, onla ra diman ed balir, o di antoy, ha? No onla la ra mabalir, di araratay balir yod tanay, di ken, ag la onasinso, bilbilang, iraratan, no onaalis la rad arum a baley. Orly in the Morning. Wala met balet, iraraman so i-issuean da na clearance, anggaman ontan wala met ni raratay violation. Singa ditan ed baley na Ko la bitlaan ni baley amo. Sige, ko ni bitlaan. O bitlaan ko la. Ditan ed baley na San Fabian. Wala tan so poultry farm ditan. Wala yay contract growers ya a certain Meneses so apelyido to nia, contract grower na say Magnolia tan. Angipaletneg na poultry farm dod tan ed baley na San Fabian ya wala ra so apektadon barangay. Barangay Tukok, Barangay Lipit, Barangay Kulisaw, Aramal, tan Palapad. Amay tunnel beam, atati gagimira, ta say poultry farm na natan et niduma la style. Aliwan singa samay open itan ya wadman iraramay manok, andi. Walay singa pagka-tunnel to la tan, atati gagimira. Say radius dapat, kuanda, base ed ley da ditan. Say radius, say kaarawi to tan manlapu ed saramay ken inhabited barangays, manlapud barangays, kailangan say kaarawi to tan et 1,000 meters radius. Base met la ed satay ibabaga ran sanitation code da ed abitlan na baley. Pero say poultry farm et niletneg 500 meters away ed sararayan kabarangayan ya apektado. Siyempre, aya natan so operator, atay contract growers, mangala na satay locational clearance to tan. Pero aya, nipasen lad tan et under renovation na lamet ya, atati gagimira, et gabay lanti ya dapat natumbok ya amin iraratay pamakaran, patakaran ditan, kasi no manha-harvest la ra ya, agaylay karakel na sararatay apangat ya onla ed kabarangayan, onloob ed sararatay kaabungan. Natandaen ko ni nen saman. Nen inreklamo da iman so poultry farm somewhere ditan ed Barawas, ditan ed Anonang, nen panaon nen dati ya Kapitan Sullivan, si amigo Pare Bong Sullivan, yan dilad bilay met. Linma tayo ditan mismo ed atan ya barangay. Ay agi, manrosas. Manrosas na apangat, atateng, agagi mi, raratay kakiewan ditan. Ala, sabian kon abung ditan ya no mamakan ira, mamoskitiro ni ra ed karakel na sararatan ya apangat. Pero, antayo, walay nalak ya impormasyon ditan ya ayay contract grower et impatawag iraraman so kabiangan na Sangguniang Bayan ed sakey a pasen na restaurant ditan ed baley na Mangaldan. Ditan ed baley na Mangaldan, ditan ira nantotongtong, atateng, agagi mi ra. Ya diman, kasumpal na saramay meeting-meeting, eating-eating, and outright, walay token gratitude ya inter accordingly na sayay contract grower ed saramay kabiangan na opisyales ya kinatongtong to diman ed sakey a restaurant ed baley na Mangaldan. Siyempre, ayaay so contract grower, marunong ya mangi-deliver na goods and services. So, approve. Pero wala ray manrireklamo. Kanyan naani, manggawa ra na ocular inspection. Manggawa ra na public hearing ditan ed abitlan na barangay. Kanyan sikiran amin ya apektadon barangay, Barangay Tokok, Lipit, Kulisaw, Aramal, tan Palapad. Atindi kayo ed satan ya nagawan public hearing. Anoman bilang, onabuloy kayo, onabubon kayo ran ombarangay ya atan et ipatuloy so operation na abitlan poultry farm, ta wadtan la, niletneg la eh. Wala labat lay gagawaen dan renovation ya i-elevate da man so abitlan na tunnel beam to, ta lapud no mandutak lanti iraraya so manok, ag da nalinisan diman ed samay leksab, kanyan inyatagey da piano makaloob so toon manlinis. Pero sinsia ni, ompepelag lamlamang iraratan ya dutak na manok ed sakey ya singa pinagkakanal to tan ya natitipon ya panaayaman na saray apangat. Kada man-harvest iraratan, no nilukasan da tan, say swarm of flies, wadtan lan amin, niakaloob met la dia amo ed istasyon ira ditan. Kanyan say kanunotan da ditan, atateng, agagi mi ra, ta I understand na sinalak a impormasyon, singa agaman issue ayay na locational clearance ay municipal planning officer da ditan, si Madam Lazo. Good morning. Et mangala ra na permit diman la ed region. Ta baka ag da ra issue-an ditan ed Sangguniang Bayan. Panon to la tan balet ey? Akatongtong to la nen contract grower, iraratay pigaran kabiangan na Sangguniang Bayan members, tan wala la so delivery of goods and services. Sige pa sirin, insan ag yo apruban. Nanengneng tayo naani, ha? O, say pangidalanan da natan. Idalan tayo ed public hearing. Kuan, Ta no aggagabay na sararatayon barangay, et diman tayo la ikerew ed region so pangiter na satay permit. Asikaso yo tan. Ta ni nansalita la may sakey ditan ya naitdan na locational clearance ya araya et wala ray pipitisionan na saray ombarangay. Natandaan yo tay Pylos Resort? Pylos Resort? Mansasalita la tan. Balbaleg so niter ko, kuanto. Balbaleg so niter ko, kuanto tan so Pylos Resort. Natan et balitak, akapangideliver met la na goods and services. Yay contract grower yo tan, makalalabat na satay locational clearance. Makala na saratay interposing no objection, manlapud Sangguniang Bayan, di ba? Ta piano na-issuean na saratan a permit. Business permit. Permit to operate. Dakdakel so nagagawan violation ditan. Singa saratay feasibility study, amay feasibility study na satay ibabagan fish cages. Ya 10 ra lan bengat, kuanda, so gawaen ya feasibility study, pero anengneng ya say pinmaway, mga onabot ed mga 140 to 150 ya fish cages. Et nan-operate la na sakey taon. No agatan a sita, libre-libre ya mano-operate. Ya ag met mambabayar na permit to ed munisipyo. Maong labat. Ta asita tan nen Councilor Pitong Malanom ya in-expose to tan ed Sangguniang Bayan. Natan mambabayar la. Nambayar la na amay dues to tan so operator na abitlan fish cages ed San Fabian. O, makakawat la natan na income so munisipyo. Eh, no ag da man asita, di happy-go-lucky ya man-o-operate iman so negosyanten ag met mangiiter, makakalmo balet. Eh, pero say kuanda, onla ka man ed opisina kono, wala sakey a opisinan, antoy nanenengneng yo, eh? Diman ed opisina yo, kakabaleg ya bangus, sir, kuan. Nansalita la tay Pylos Resort. Nilirad sararatan ya ibabagan locational clearance, ha? Nanaabuso ya, eh. Nanaabuso tay locational clearance, atateng, agagi mi ra, ya requisite ya pakalam na satay business permit mo. Ta piano walay building permit for construction or business permit for commercial operations. Ya atan et apruban ed Sangguniang Bayan, interposing no objection. Iter day consent da. O, pero no ag ka makapandeliver na goods or services, walay kunwari opos-opos ditan ed abitlan proyekto o sararatan ya application. Ya singa nagagawa ditan ed baley met na Binmaley, ya nanaabuso la iraratay wadtan iran negosyante, nambayar la na amin na sararatay arrears da ra nia. Nirenovate to labat itan so establishment to, insan onggapo la lamet, panibago. Amayamay balet ya agyo ra aanap-anapen. Aanap-anapen iran legal papers. Panengneng ko la tay legal papers. Wala ni kulang, antoy legal tender. Nako! Hey, talaranan tayo report nen Kaaron Liway. Pituyaw tod kinen Colonel Roderick Gonzales, say PIO na Dagupan City Police Office. Panangipatuloy na programa tayon Orly in the Morning, wadya ni ra so pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Time. It is now 7:28. That time check was brought to you by Bingo Plus, International Series Philippine, and Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Tickets available now at SM Tickets. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Egg Karma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Egg Karma, dalawang linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Egg Karma. Mahalagang paalala, ang Egg Karma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Extra magic, wag mag-panic. Dahil may Hulog Uneasy, strong at mas gumagaan. Promise safe, fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderyak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. DWIZ. Orly in the Morning. 33 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Diad sayan pankanawnawa, kabaten tayo so report nen Kaaron Liway, nilarad Pituyaw ed kinen Lieutenant Colonel Roderick Gonzales, say PIO, Dagupan City Police Office. Good morning. Go ahead, Kaaron Liway. Yes, Kaaron Orly, andito ako ngayon sa Dagupan City Police Office. Tama po yung narinig niyo, mga kaibigan, Dagupan City Police Office. So, merong transition from Dagupan City Police Station dahil meron na nga yung approval at yung aksyon ng National Police Commission. So, kahapon, nagkaroon ng turnover ng leadership dito sa transition from Dagupan City Police Station to Dagupan City Police Office. At ang police officer, City Police Officer ng Dagupan PNP, walang iba si Colonel Orly Pagaduan, kapangalan mo, Kaaron Orly. At pinalitan niya yung dating police station chief, si Lieutenant Colonel Gallo. So ngayon, makakapanayam natin, Kaaron Orly, si Lieutenant Colonel Roderick Gonzales, siguro para ma-explain na rin lahat-lahat. Dahil eto nga, nag-umpisa na yung transition from City Police Station to City Police Office. And welcome back sa Pangasinan kay Lieutenant Colonel Roderick Gonzales. Sir, good morning. Magandang umaga po sa ating mga tagapakinig dito sa programang Orly in the Morning. Magandang umaga, Sir Orly. Magandang umaga, Ma'am Liway. Ako po ay nagagalak at muli po tayong na-assign dito sa Dagupan City Police Office. Good morning, Colonel. Good morning po, sir. Go ahead, Ka Liway. Yes, ano pong ibig dito sabihin nitong transition from City Police Station to City Police Office? So, at saka ano po yung mga pagbabago na mangyayari? Ma'am Liway, Sir Orly, ang ating pagiging City Police Office ng Dagupan ay alinsunod po ito sa NAPOLCOM Resolution Number 2025-0545, dated August 20, 2025, upgrading the Dagupan City Police Station into a Type C City Police Office. At kahapon nga po, naganap ang turnover of command from dating Chief of Police ng Dagupan City Police Station na si Lieutenant Colonel Lawrence Calug, na ibinigay niya ang command ng the City Police Office sa Officer in Charge, City Director, Police Colonel Orly J. Pagaduan, ang bago po nating City Director na po ang tawag, ma'am. Ngayon po, ang bisita natin na nag-officiating ng turnover of command ay ang aming mahal na Regional Director ng PRO 1 na si Police Brigadier General Bindo Regis Reyes, na kasama po ang ating mahal na anliserbisyo, Honorable Mayor Vilente Fernandez po. kahapon. So, ibig sabihin nito, sir, ang city director and city police office directly reporting na sa regional office? Ang ating pong Dagupan City Police Office ngayon ay direct na nagre-report at under the command of our regional director, ma'am. Hindi po katulad dati na ang Dagupan City Police Station ay nagpapasa ng mga accomplishment and report sa ating Pangasinan Provincial Police Office. So you mean, sir, caliber na o equivalent na rin ng PD ang Chief of Police ng Dagupan? Yes po, Sir Orly, hindi na po Chief of Police ang tawag sa ating Director na, I should say. Director. City Director po, sir. I stand corrected. City Director po. Okay. Okay po, sir. Medyo may mga pagbabago po at atin pong ipapabatid alam sa mga taga Dagupan na ang tawag po sa head of office ay city director na po. Oh, so magka-level na po ang provincial director at city director? Opo, sir. Bali ngayon, nung araw, apat na probinsya ang nasasakupan ng Police Regional Office 1. Ngayon po, panlima na po ang Dagupan City Police Office. So, ilang police precinct naman ang hahawakan or police station ang hahawakan ng ating city director? Sa ngayon po, sir, ang atin pong inaayos ay yung anim na station, police station dito sa bayan ng Dagupan po. Hindi na tayo magdadagdag ng karagdagang pulis? Ang kagandahan po nito, sir, yung transition natin from Dagupan City Police Station to Dagupan City Police Office, magdadagdag po ang regional office ng at least 700 to 800 PNP strong personnel na siyang mangangalaga ng katahimikan at kaayusan dito sa ating siyudad ng Dagupan. So, magkakaroon ng clustering ng mga police precinct ngayon? Meron po, sir. Yung bawat police station natin is magkakaroon ng at least mga 60 personnel na mangangalaga sa kanya-kanyang area of responsibility nila. Oh, so hindi na natin tatawagin police precinct ito, magiging police station na. Opo, sir. Police Station 1, Station 2, Station 3, Station 4, Station 5, and Station 6. So, may clustering ng barangay na masasakupan ng police station? Meron po, sir. Hindi ko pa kayo mabibigyan ng exactly detalye dahil po sa ngayon ay nag-uusap-usap pa po ang mga staff ni City Director at mga sa susunod na panahon po ay makapagbigay po tayo ng update. By the way, matanong ko lang, sir, kayo ba yung dating intel dito? Hindi po, sir. Ako po ang dating Chief of Police ng Santa Barbara Police Station, Municipal Police Station, saka ng Lingayen Municipal Police Station po. Akala ko, welcome back pala sa Pangasinan, hindi sa city. Opo. Ayun. Opo, opo. Okay. Maraming salamat po, Sir Orly. How are you related kay Colonel Big Boy? Kami po ay magkaeskwela sa lateral entry class of Maringan of 2008 at nagkaapelyido po kami pero nagtuturingan po kaming magpinsan po. Ayun. Okay. Go ahead, Kaliway. Yes, Aaron Orly, isa pang tanong dyan, yung paano naman yung selection at pagtatalaga ng police chief dun sa anim? So, syempre, upgraded na lahat yan. Hindi na lang precinct commander, so chief of police. Plus, malaking challenge din, syempre, yung mga assets, like, for example, mga sasakyan, construction ng mga bagong building para angkop dun sa police station na level, sir. So, paano po yun? At saka yung ranggo, kamo, yung ranggo nila. Sa ngayon po, ang ideal po, ayon po sa organizational staffing pattern ng isang city police office, ang station commander po ay nagra-rank ng police captain to police major. Pero sa ngayon po is police captain lang po muna at police lieutenant pansamantala ang atin pong unang ilalagay base po sa pagdating ng mga qualified and dependent and professional police commission officer dito sa Dagupan City Police Office. With regards sa resources, tayo po ay nagagalak at napakabuti po ng ating anli serbisyo na mayor. Siya po ay nangako na bibigyan niya ng suporta ang Dagupan City Police Office. So ngayon, sir, ano pong commitment ng Crame naman with regards to, yan, pondo sa pagpapatayo ng mga police stations, dahil di po ba ang kalakaran kung makapag-provide ang local government unit ng lupa na ido-donate, pupondohan ng Crame naman yung pagpapatayo? Base po dun sa NAPOLCOM resolution na inilabas nitong August, priority po ang Dagupan City Police Office with regards to building a modern police station, tsaka pagbigay ng mga personnel, tsaka ng mga equipment. Sa ngayon po, hintayin po natin matapos ang fourth quarter ng taong 2025 at sa 2026 po ay sigurado po meron ng malaking pagbabago dito sa Dagupan City Police Office, lalong-lalo na po sa resources at sa personnel po. Yes, kailangan natin talaga ma-beef up ng mga personnel dito kasi nandito ang yung mga colleges and universities at mga financial institutions, di po ba, Colonel? Yes po, Sir Orly. Nung nakaraang Dagupan City Police Station po, ang atin pong actual strength during that time is more or less 150 police personnel. Sa ngayon po, since the turnover of command kahapon, meron na po tayong 240 plus na PNP personnel na siyang mangangalaga ng kaayusan at katahimikan dito sa ating siyudad ng Dagupan po. Oh, so, do we expect na talagang magiging generally peaceful na ang siyudad? Kasi makikita na natin diyan, police visibility. Makakaasa po, sir, ang ating mga kababayan dito sa Dagupan na they will experience more strong police presence sa ating mga kalye, mga fixed visibility point, sa ating mga area of convergence, lalong-lalo na po sa mga susunod na taon pag nakumpleto na po natin yung ideal strength natin na 700 to 800 strong PNP personnel po. Good. Para maalis na yung mga apprehensions natin kung naglalakad ka sa kalye. Makakaasa po, Ka-Orly, ang ating mga kababayan dito sa Dagupan na the Dagupan City Police Office will ensure your safety. Kahit anong oras ng araw ay matiwasay silang makakaikot at makakapaghanap buhay dito sa bayan ng Dagupan. Okay. Kaliway? Sir, matanong ko lang, saan po nanggaling, saang office po galing si Police Colonel Orly Pagaduan, sir, bago yung pagka-detail niya dito sa Dagupan? Ang ating pong itinalagang city director ay is very professional and experienced police commission officer. Siya po ay galing po sa Regional Personnel Human Resource na tinatawag nating R1 po. Tapos po siya po ay naging provincial director doon ng Ilocos Norte at naging hepe po siya ng iba't ibang bayan dito sa bayan ng La Union. Okay, so napakaganda ito, Ka Aaron, Orly, dahil realization ito na Yes, kasi ilang taon na. Nagkaroon na tayo ngayon ng information officer. Dati-dati wala yan, di ba? Yes, yung transition, kasi maalala nyo, during the time, kung hindi ako nagkakamali, ni late Mayor Benji Lim, inumpisahan na yon at ang chief of police that time ay si retired na siya, General Noli Taliño. Oo. And during the time naging chief of PNP chief si, ang kababayan natin si General Lumibao. And then nung nakaraan, meron ding resolution patungkol pa rin dito na authored by former Councilor Manang Celia Lim. And they finally, meron ng action ang National Police Commission, and as of yesterday, yun na nga, police office na ang Dagupan City Police Station to police office. Siyempre, ito medyo yung pagbabago, yung sa dila natin, puro police station pa yan. Pero masasanay na din tayo na gamitin yung mga salitang Dagupan City Police Office, at City Police Director. Police Director. Yan. Oo. At saka, magkakaroon tayo ng ilang police chief, at least six dito sa lungsod ng Dagupan. Pero isa sa mga magwe-welcome din sa pamunuan ng bagong city director ay itong next week, ito na yung Undas, Ka Aaron, Orly. Alam natin, napakaraming tao dito sa lungsod ng Dagupan. As early as nung pagdating niyo, sir, ano po yung mga initial plans? Actually po, sir, ang buong kapulisan ng ating bansa ay lagi pong handa sa mga big event, major security event framework na tinatawag, katulad po ng Undas. Nakalatag na po ang ating security preparation para dyan sa November 1 po. At makakaasa po ang ating mga taga-Dagupeño na magiging matiwasay at maayos ang pagdaraos ng inda sa November 1. Yes, Kaaron Orly, sa mga susunod na araw, babalik tayo dito sa police office. Wala dyan si Hepe? Wala dyan si Direktor? Sa ngayon po, Sir Orly, meron po siyang nilakad po na importante at maya-maya po, darating na rin po siya dito sa opisina. Oo, medyo maganda yung ano ninyo eh, motto ninyo ngayon dyan. Slogan nyo, maasahan, ano ba yon? Ayan po ang ating binigay na tagline ng ating mahal na regional director na ang Police PRO 1 ay maasahan, malalapitan, at mapagkakatiwalaan. Mapagkakatiwalaan. Okay. So, ito ang magiging core value natin, ano po? Yes po, sir. Alinsunod po yan sa tagline ng ating mahal na Chief PNP, General Nartatez, na ang PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong tapat, mabilis at nararamdaman. Okay. Sana maasahan namin kayo, malalapitan namin kayo, at mapagkakatiwalaan namin kayo, sir. Makakaasa po tayo dyan, Sir Orly, at anumang oras, kung meron po kayong mga katanungan, ay nakahanda kami ng aming city director na kami tumugon sa inyong panawagan. Yung maganda yung ganyan na meron tayong PIO, kasi kapag kumukuha ka ng impormasyon, sabi, "Sir, hindi po kami authorized na magsalita, hintayin pa natin si Hepe." Mga ganun ang dahilan eh. Kaya hindi natin makuha talaga yung mga update sa mga pangyayari kung sakaling mayroong insidente. So, congratulations uli, Colonel Gonzales. Sir, pahabol ko lang po, sir, itong mula pagkaupo ng ating mahal na city director, meron po tayong mga significant accomplishment na naitala ngayong magdamag na kung saan ang Dagupan City Police Office under the leadership of our newly installed OIC City Director Colonel Orly J. Pagaduan conducted three successful police operation as part of our intensified Manhunt Charlie initiative. Naaresto po natin yung isang nagtatago sa ating batas na may pagkakasala sa rape, na ang kanyang ano po ay penalty at fine ay 520,000, tsaka yung dalawang for violation of mendicancy law of 1978 na dito sa Dagupan nagtago. Crime against chastity. Opo, opo. So, hindi naman pwedeng i-identify natin yun, ano? Opo, opo. Saan po area nahuli? Yung most wanted top city level po ay nakuha po natin sa Barangay Poblacion Este, Dagupan City po. Poblacion Oeste. At yung dalawa po ay sa Poblacion Oeste rin po, tsaka sa panay po Poblacion Este po. Tagal na pala silang nagtatago dyan. Lapit-lapit lang ng police station. Oo nga po, oo nga po. Oo. So, congratulations. Maraming salamat po, Sir Orly. Okay. Okay, so yan muna, Kaaron Orly, sa mga susunod, naumpisahan na nating makapasyal dito. Balik-balikan natin si Sir Roderick for information, additional na mga, lalo na dahil nag-umpisa na nga as police office ang Dagupan City PNP, at siguro gawan natin ng paraan na magkaroon ng pagkakataon ma-interview naman ang ating Police Director Orly Pagaduan. So yan muna. Maraming salamat kay Lieutenant Colonel Roderick Gonzales, ang Information Officer. Hindi pa natin alam kung ano yung slash, iba pang positions niya dito sa Dagupan Police Office. Pero yan muna ang ating ulat mula dito sa Dagupan City Police Office, Liway Manantan, Iparraguirre. Thank you very much, Kaaron Liway. Likewise kay Colonel. Aratay mankekerew na saratay wheelchair, baston, walker,